Ili Khalengphi hoye, i Luira Shimphungwui einanei, ina Rinjui Group SHG wui secretary sādaleiye. Luira Shimphungli NABARDna SHG form rāsāmilaga 2021 kumli form sāmiye, kala 2022 li ashiwui implement haophokta 2022 hili group kathum shokta khalei hili rupees 30,000 each sangmida chili haophoke, kala hoklo sangkhuilaga chili revolving fund sāda shichinlu kaji hi ishina arui rāshungda chithāda shichinrādaleiye. Kala ara hi ishiwui zatrāda khalei hi cycle kathum zatdaleiye. Kala NABARDna training la apong kachungkhali mida detergent kasem, sabon kasem, kala dishwash kasem hili rātamchitheilaga kachungkhali kharing kharakwuili ngachonmidaleiye. Ithumna marakhaliva group wise einala semlaga chi yorkhuilaga chili fundraise la sālaga mataisangdaleiye. Kala ithumna dukanli yorda khalei chi maloluila shimkhurnala semda khalei ot chi shichinlaga lansinwui apongli kachungkha mataisanghaire. Kala ithumwui shanao preinaobing hinala lansinwui aponglila kachungkha mathākasang, mataikasang, kharing kharakwuili reikasang kaji hi pheikar khuilākdalei kala mataisanglākhaire kaji hi hāngngaidalei.